שכוח פאר די הכנה. פיין, okay. ברשות מיין ברודער הרב ר' דוב בער שליטא, אלע חשוב'ע ידידים, חברים, מתפללים פון טשארטקובער קלויז אין אנטווערפן, רעדן אפאר ווערטער דברי הכנה פאר שבועות הבא עלינו לטובה. לכאורה מען דארף פארשטיין דעם ענין וואס אונז פראווען שבועות קבלת התורה יעצט, לכאורה יעצט איז נישט די ריכטיגע זמן צו פראווען די זמן פון קבלת התורה, נישט שבועות לכאורה איז די ריכטיגע טאג, וואס איז די קשיא? ווען דען זאל מען פראווען קבלת התורה אויב נישט שבועות? נאר מען טרעפט די גמרא זאגט אין מסכת תענית אין דף כ"ו עמוד ב' זאגט די גמרא לא היו ימים טובים לישראל כחמשה עשר באב ויום הכיפורים שבהם בנות ישראל יוצאות בכלי לבן שאולים און דעמאלס האט מען געפלעגט מאכן שידוכים זאגט די משנה פארוואס יום הכיפורים, פארוואס פונקט יום הכיפורים איז געווען די זמן מסוגל מאכן שידוכים, זאגט די משנה, ברענגט די משנה, די טעם איז ווייל שטייט א פסוק אין שיר השירים, צאינה וראינה בנות ציון ביום חתונתו וביום שמחת לבו, און דרש'נט דארטן די משנה, ביום חתונתו זה מתן תורה, אז מתן תורה דאס איז די פאסנדיגע זמן, דאס ווערט אנגערופן יום חתונתו, זאגט רש"י דארטן, און ווען איז דאס? זאגט רש"י ביום חתונתו זה מתן תורה, יום הכיפורים, דאס מיינט יום הכיפורים, שניתנו בו לוחות האחרונות. זעהט מען פון דעם משנה, אז די משנה זאגט אז די בנות ישראל האבן געפלעגט ארויסגיין מתן תורה, ווייל מתן תורה שטייט אין די פסוק אין שיר השירים ביום חתונתו זה מתן תורה, און זאגט רש"י ממילא זענען די בנות ישראל ארויסגעגאנגען יום הכיפורים, ווייל יום הכיפורים זה מתן תורה שניתנו בו לוחות האחרונות. און קומט די רמב"ן אין פרשת בהר און זאגט די רמב"ן כשחטאו בעגל ונשתברו הלוחות, ווען מ'האט צעבראכן די לוחות, כאילו נתבטלה הברית ההיא אצל הקדוש ברוך הוא, די ערשטע ברית וואס איז געווען בשעת די לוחות ראשונות שבועות איז בטל געווארן, וכשנתרצה הקדוש ברוך הוא למשה בלוחות שניות ציוונו בברית חדשה. סאו לכאורה לפי דעם ס'איז זייער שווער צו פארשטיין פארוואס אונז פראווען די יום טוב פון קבלת התורה יעצט ביי די יום טוב פון עצרת, ווייל די לוחות ראשונות זענען צובראכן געווארן און ס'איז געווארן א נייע ברית יום הקדוש, און די בנות ישראל צוליב דעם האבן געפלעגט ארויסגיין נאר יום הכיפורים, ווייל יום הכיפורים זאגט רש"י זה מתן תורה יום הכיפורים שניתנו בו לוחות האחרונות. און למעשה ס'אינטערסאנט, ס'קומט יום הקדוש, ס'קומט יום הכיפורים, מיר שטייען א גאנצע טאג אין שול דאווענען, און מען דערמאנט נישט בכלל אין אונזער תפילות א ווארט אז יעצט יום הקדוש דאס איז מתן תורה, מען האט געגעבן די לוחות שניות, און מען ליינט נישט אויכעט, מען וואלט געקענט ליינען יום הקדוש וואלט מען געקענט ליינען פרשת ואתחנן, די צווייטע לוחות, און מען ליינט עס נישט, און די גאנצע קבלת התורה מיט מתן תורה איז נאר שבועות, לכאורה די פשטות ווי ס'שטייט דא אין די משנה און ווי די רמב"ן איז דאס מסביר אז שבועות איז נישט די ריכטיגע ווערט נישט מער אנגערופן זמן מתן תורתינו ווייל ס'אריבער אויף יום הקדוש. דאס איז א קשיא וואס איז מיך אמאל איינגעפאלן און איך האב נישט געזען בכלל אז די מפרשים די ספרים בכלל רעדן פון דעם, ס'איז ביי מיר געווען א גרויסע פלא. האב איך געטראכט אפשר א פשט אזוי, ס'ידוע אז ווען דער לובלינער רב ר' מאיר שפירא זכרונו לברכה האט געבויט זיין ישיבה ישיבת חכמי לובלין, איז פאר די חנוכת הבית איז ער געגאנגען איינלאדן די זיידע דער טשארטקובער רבי זכותו יגן עלינו צו קומען צו די חנוכת הבית, און ער דערציילט די רבי אז וואס ער האט געוואלט מאכן, ער האט געוואלט איינלאדן אלע רעבעס און רבנים. און ס'זאל קומען טויזענטער אידן, און אזוי איז טאקע געווען, עס קומען איבער 50,000 אידן זענען געקומען משתתף זיין אין דעם חנוכת הבית, און ער דערציילט די רבי וואס ער וויל מאכן, און ער געבעטן די רבי צו קומען, און ווען דער טשארטקוב רבי האט עס געהערט, עס האט אים זייער נישט געפאלן, און דער טשארטקוב רבי האט דעמאלטס געזאגט צו ר' מאיר שפירא, האט אים געזאגט, ר' מאיר, איר ווייסט נישט וואס שטייט אין חזל אז הלוחות הראשונות היות זיי זענען געגעבן געווארן בקולות ובברקים מיט די גרויסע פיסים זענען זיי צעבראכן געווארן, און די צווייטע לוחות וואס מען האט געגעבן שטילערהייט האבן זיי געהאט א קיום, און חזל לערנען ארויס פון דעם אין לך יפה מן הצניעות, האט ער געזאגט צו ר' מאיר שפירא, ר' מאיר איר האט נישט קיין מורא ס'וועט זיין א עין הרע, אזוי האט ר' מאיר אזוי האט דער רבי געזאגט צו ר' מאיר שפירא, און ווען ר' מאיר שפירא האט געהערט די רבי'ס ווערטער האט ער געפרעגט די רבי צו ער האט רשות עפעס צו פרעגן, האט דער רבי געזאגט אוודאי, האט ער געזאגט וואס ווילסטו פרעגן, האט ער געזאגט איך פארשטיי נישט די ווערטער פון חזל, ביי א בשר ודם קען מען זאגן א מענטש האט געטון א זאך און ער האט נישט געכאפט וואס גייט זיין די תוצאה פון זיין מעשים, און ממילא איז געשען איז געווארן א עין הרע, וואס די עין הרע האט גורם געווען אז די לוחות זאל ווערן צובראכן, דאס פארשטייט מען, אבער ווי פאסט עס צו זאגן אזא זאך ביי די רבונו של עולם, אז היות אז רבונו של עולם האט געגעבן די לוחות בקולות וברקים האט דאס געברענגט האט דאס גורם געווען אן עין הרע, וואס דאס האט גורם געווען אז די לוחות זאל ווערן צובראכן, אז אויב געבן די לוחות בקולות וברקים וועט ברענגען עין הרע, האט דער רבוש ע דאך געוואוסט פון דעם, so ווי קען חזל זאגן היות רבוש ע האט אזוי געמאכט איז געשען איז געווארן עין הרע, דער רבוש ע האט דאך געוואוסט אזוי גייט זיין. האט ר' מאיר שפירא געזאגט, איך פארשטיי אז די חזל כוונה פון חזל איז א מורא'דיגע מורא'דיגע טיפע כוונה. אונז ווייסן די מערסטע וויכטיג, די גרעסטע מעמד אין די היסטאריע פון די 6000 יאר פון די וועלט איז געווען די מעמד פון קבלת התורה, וואס אויף תורה שטייט אם לא בריתי חוקות שמים וארץ לא שמתי, אז די גאנצע תכלית פון די וועלט איז נאר כדי אז עס זאל זיין א קבלת התורה, אידן זאלן האלטן די תורה, און כדי אז אידן זאלן האלטן די תורה קען מען נישט געבן די תורה שטילערהייט אונטער די טיש, תורה דארף מען געבן, די כבוד התורה פאדערט אז מען דארף געבן די תורה בקולות וברקים, און אויב דאס וועט גורם זיין אז צוליב דעם וועט ווערן אן עין הרע, און די לוחות וועט ווערן צובראכן, און מען וועט מוזן געבן א צווייטע לוחות, איז דאס כדאי, ווייל דאס איז די כבוד התורה אז מען דארף געבן די תורה אויף אזא אופן. האט ר' מאיר שפירא געזאגט, מיין גאנצע לעבן איך ארבעט און איך פרוביר צו טון אויפצושטעלן און צו מאכן פאר כבוד התורה, ווייל אן כבוד התורה קען מען נישט אויפשטעלן א דור פון לומדי תורה, מען קען נאר האבן לומדי תורה אז ס'איז דא כבוד התורה, און אויב ס'וועט מיר פערזענליך שאטן וועט זיין א עין הרע, בין איך דאס מקבל אויף זיך, אזוי האט דער לובלינער רב דעמאלס געזאגט. און דער רבי האט דעמאלטס געזאגט צו ר' מאיר, ר' מאיר איך האב נישט געוואלט, איך האב נישט געוואלט דו זאלסט עס נישט מאכן, איך האב נאר פשוט געפילט אן אחריות אז איך מוז דיר זאגן וואס איז די סכנה וואס דו נעמסט זיך אונטער, אבער אויב דו פארשטייסט דאס און דו ווילסט דאס מקבל זיין אויף זיך, איך האב דיר געדארפט ווארנען וואס קען טאקע ווערן פון דעם. און טאקע איז אזוי געשען, כידוע, איז נאר אריבער דריי פיר יאר און ר' מאיר שפירא איז נאר געווען 47 יאר אלט, איז געווען געזונט און שטארק, פון איין מינוט צום צווייטן האט זיך פלוצלינג געכאפט עפעס א pneumonia, און ער איז פון איין מינוט צום צווייטן ער איז נפטר געווארן פון די וועלט אזוי ווי דער רבי האט אים געווארנט. איז באמת די ווערטער וואס ר' מאיר שפירא האט געזאגט שטייט שוין אין שפת אמת, שפת אמת שרייבט אין פרשת כי תשא תרל"ט, אויף די רש"י וואס רש"י זאגט אין לך יפה מן הצניעות אז די צווייטע לוחות זענען געגעבן געווארן נישט בפרסום אן קולות וברקים זענען זיי געבליבן אין לך יפה מן הצניעות, פרעגט די שפת אמת די קשיא, וקשה פרעגט די שפת אמת. למה לא נתן גם הראשונות בצנעה? דער רבוש"ע האט דאך געוויסט דעם חשבון אין לך יפה מן הצניעות, אויף דער רבוש"ע קען מען נישט פרעגן אזא קשיא פארוואס דער רבוש"ע האט געמאכט, איז לכאורה דער רבוש"ע האט געוויסט פארוואס האט ער דאס געגעבן די ערשטע בקולות וברקים, נאר שרייבט דער שפת אמת אבל בוודאי שניהם צריכים, דאס איז א לימוד אז מען דארף אוודאי האבן ביידע. כי לולא התלהבות הקודם, אויב נישט פון די ערשטע לוחות וואס זענען געגעבן געווארן מיט התלהבות בפרסום, לא היה אחר כך יכולת לילך בדרך הצניעות, ס'וואלט נישט געווען שייך צו געבן די צווייטע לוחות שטילערהייט, רק על ידי שכבר הקדימו בקולי קולות, נאר ווייל מ'האט געגעבן די ערשטע לוחות בקולות וברקים, נתקיים אחר כך הצניעות, און זאגט די שפת אמת וזה לימוד לדורות, דאס איז א מורא'דיגע לימוד פאר אלע דורות, אז ערשט דארף מען מאכן און מען הייבט אן א נייע זאך, מען וויל עס זאל האבן א קיום, צריך להיות בהתלהבות עצום, מוז עס זיין מיט א גרויסע התלהבות, ואם כי לא יהיה שזאת התלהבות דבר של קיימא, און אפילו עס וועט גארנישט בלייבן א דבר של קיימא, עם כל זה היא העצה גם לימי הירידה אחר כך, און דאס זאגט די שפת אמת, דאס איז א לימוד, אויב מען וויל אויפשטיין תורה, אויב מען וויל אז א זאך זאל האבן א קיום, קען מען נישט גיין אויף א לינקע פיס אונטער די טיש שטילערהייט, מען מוז עס מאכן אויף די אויף א שיינע גרויסע אופן, און הגם דאס וועט ברענגען א עין הרע, און מיט דאס וועט ווערן צובראכן, עס וועט גארנישט ווערן פון דעם, אבער אזוי מוז זיין, מען מוז ערשט גיין בקולי קולות, און שפעטער קען מען גיין בפירסום. און למעשה מען זעט למשל מען פירט זיך אזוי, עס קומט די בר מצוה, מען מאכט א שיינע בר מצוה סעודה און מען לאדט איין אלע רבנים קומען זאגען דרשות, אז עס פרעגען די בר מצוה בחור אפאר חדשים שפעטער צו זיכער אפאר יאר שפעטער, זאג מיר קענסט מיך איבערזאגען די אלע דרשות וואס מען האט גערעדט ביי דיין בר מצוה, איך האב מורא און נישט נאר וועט נישט קענען זאגען די אייגענע יענעמס בר מצוה דרשות וואס זיי האבן געזאגט, די אייגענע דרשה וועט ער אויך נישט קענען, ממילא וואס האט מען פון דעם? נאר אויב מען וויל אז א יונגעל זאל האבן א חשיבות, ער גייט אריין אין עול תורה ומצוות, דאס גופא זאגט די שפת אמת, מען מוז מאכן אויף אזא אופן, ווייל דאס איז די עצה, דאס האלט אים שפעטער אין די ימי הירידה. און די שפת אמת שרייבט די זעלבע יסוד א צווייטע מאל אין זיין חידושים אויף די גמרא, אין די גמרא מנחות אין דף צדיק ט', די גמרא זאגט דארטן, צדיק ט' עמוד א', אמר ריש לקיש, פעמים ביטולה של תורה זה היא יסודה, אמאל מוז מען מבטל זיין די תורה, און דאס איז גופא די יסוד התורה, דכתיב אשר שברת, שטייט ווען משה רבינו האט צובראכן די לוחות שטייט אין די תורה אז דער רבונו של עולם האט געזאגט צו משה רבינו, פסל לך שני לוחות אבנים כראשונים וכתבתי על לוחות אבנים אשר היו על לוחות ראשונים אשר שברת, דרש'נען חזל אשר שברת, זאגן חזל ישר כוחך אשר שברת. פון דעם זעט מען אז פעמים ביטולה של תורה איז קיום זה יסודה. זאגט רש"י ווי זעט מען דאס פון די ווערטער? זאגט רש"י ווייל ולא אמר ליה בלשון כעס, רבונו של עולם האט זיך נישט אויפגערעגט אויף משה רבינו היתכן ער האט צעבראכן די לוחות, שמע מינה הסכימה עמו דעת השכינה, רבונו של עולם האט מסכים געווען. פרעגט דער שפת אמת, איך זעה נאר פון רש"י ווי רש"י לערנט אז רבונו של עולם האט מסכים געווען מיט משה רבינו, אבער איך זעה נאכנישט דאס וואס די גמרא זאגט אז אמאל ביטולה של תורה זה יסודה, ווי זעה איך? איך זעה נאר רבונו של עולם האט מסכים געווען אז משה רבינו איז געווען גערעכט צו צעברעכן די לוחות, אבער איך זעה נישט אז אמאל מוז מען צעברעכן, מוז מען מבטל זיין, און דאס גופא איז יסוד התורה. זאגט עס שרייבט דער שפת אמת דארטן א מורא'דיגע ווארט, זאגט ער אזוי אז די פסוק זאגט פסל לך שני לוחות אבנים כראשונים, וואס דארף שטיין כראשונים? און ווייטער שטייט וכתבתי על לוחות אבנים אשר היו על לוחות הראשונים אשר שברת, דאס איז אלס איבריג, וואלט קען שטיין אין פסוק פסל לך שני לוחות אבנים חדשים, שרייב צוויי נייע, וכתבתי על לוחות אבנים אשר היו על הלוחות אשר שברת על הלוחות הראשונים. נאר זאגט דער שפת אמת א מורא'דיגע יסוד. זאגט ער וואס וואלט געווען וואלט משה רבינו נישט צובראכן די ערשטע לוחות? וואלט משה רבינו נישט צובראכן די ערשטע לוחות ווען ער איז אראפגעקומען פון הר סיני און ער האט געזען ליידער. וואס איז געשען, מ'האט געמאכט א עגל, זאגט דער שפת אמת, די אידן זענען שוין נישט געווען ראוי צו קריגן די לוחות, די לוחות האבן זיי שוין מער נישט געקענט באקומען, און אויב משה רבינו וואלט זיי נישט צובראכן, וואלט מען נישט געקענט געבן א צווייטע לוחות, ווייל ווי לאנג ס'איז דא די ערשטע לוחות, קען מען נישט געבן א צווייטע לוחות, אזוי ווי למשל ס'איז דא א הלכה פון פגם ספר תורה, איז אויב בטעות מ'האט ארויסגענומען א ספר תורה און ס'איז נישט אויפן פלאץ, קען מען נישט צוריק לייגן די ערשטע און ארויסנעמען די צווייטע, פגם ספר תורה, מוז מען גולל זיין די ערשטע. זאגט דער שפת אמת, אז משה רבינו וואלט נישט צובראכן די ערשטע לוחות, וואלט נישט געווען קיין צווייטע לוחות. פארוואס איז געווארן א צווייטע לוחות? נאר ווייל משה רבינו האט צובראכן די ערשטע לוחות. זאגט זאגט די גמרא, אשר שיברת, ווייל דו האסט עס צובראכן, ממילא איז געווען א צווייטע לוחות, דאס איז ביטולה של תורה זה היא קיימה. די צווייטע לוחות האט מען נאר באקומען ווייל ער האט צובראכן די ערשטע, און מיט דעם איז יעצט פארענטפערט געווארן אונזער קשיא. די קשיא וואס מען האט געפרעגט איז, פארוואס האלטן אונז יום טוב פון קבלת התורה שבועות? לכאורה ס'איז נישט די ריכטיגע זמן, ווייל די ערשטע לוחות זענען צובראכן געווארן, און ס'איז געווארן די צווייטע לוחות, יום הקדוש, און רש"י זאגט אין תענית, זה מתן תורה יום הכיפורים, איז מתן תורה איז אריבער צו יום הקדוש, איז פארוואס ווערט אונזער מתן תורה, פראווען אונז אונזער מתן תורה שבועות און נישט יום הכיפורים? און די תשובה איז אזוי, אז די צווייטע לוחות זענען נישט במקום די ערשטע לוחות, נאר די צווייטע לוחות האט מען נאר געקענט באקומען נאכדעם וואס מ'האט געהאט א ערשטע לוחות, און אויב ס'וואלט נישט געווען די ערשטע לוחות וואלט מען נישט געקענט האבן די צווייטע לוחות, און די צווייטע לוחות האט מען נאר נאכדעם וואס מ'האט געהאט די ערשטע לוחות, ממילא קומט אויס אז קבלת התורה בלייבט שבועות ווען מ'האט באקומען די ערשטע לוחות, און דאס איז די זאך וואס בלייבט, און דאס איז די לימוד וואס מ'לערנט ארויס ווי דער שפת אמת זאגט און ר' מאיר שפירא האט געזאגט, אז אויב מען וויל תורה זאל האבן א קיום, מוז עס גיין מיט די התלהבות, מוז עס גיין מיט די ריכטיגע צוגאנג, מיט די ריכטיגע תנו כבוד לתורה. אז מען האט געהאט די ערשטע לוחות שבועות, קען מען שפעטער אריבערגיין צו די צווייטע לוחות. אז מען זעט עס, ברענגען צוויי ראיות צו דעם יסוד. דער בעל הטורים שרייבט אנפאנג פרשת עקב, זאגט משה רבינו צו כלל ישראל והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, זאגט דער בעל הטורים עקב איז מרמז אויף די לוחות, ווייל אין די לוחות איז געווען א 172 ווערטער, אזוי ווי עקב, והיה עקב תשמעון, דאס מרמז די בעל הטורים אויף די לוחות, מען דארף פאלגען אלץ וואס שטייט אין די לוחות. פרעגט רב צדוק הכהן א געוואלדיגע קשיא אויף די בעל הטורים, זאגט ער אז מען קוקט אין די לוחות וועט מען זעהן אז די ערשטע לוחות האבן א 172 ווערטער, אבער די צווייטע לוחות וואס שטייט אין פרשת ואתחנן האבן א 189 ווערטער. פארוואס אויב אזוי משה רבינו אין פרשת עקב זאגט והיה עקב תשמעון וואס גייט צוריק אויף די ערשטע לוחות, אבער די ערשטע לוחות זענען שוין נישט דא, מ'איז שוין אריבער אויף די צווייטע לוחות אין פרשת ואתחנן, און מ'האלט יעצט פרשת עקב זאגט משה רבינו והיה עקב תשמעון. זעט מען פון דעם אז אפילו נאכדעם וואס די ערשטע לוחות זענען צובראכן געווארן, אבער משנה ראשונה לא זזה ממקומו, הלוחות ושברי לוחות מונחים בערים, מען קען נאר צוגיין צו די צווייטע לוחות בכח פון די ערשטע לוחות, ממילא ס'בלייבט נאך די ערשטע לוחות. נאך א ראיה טרעפט מען די טור שרייבט אין הלכות ראש השנה אין סימן תקפ"ב אז די נוסח וואס אונז זאגן זכרנו לחיים מלך חפץ בחיים וכתבנו בספר חיים זאגט די טור האט 68 ווערטער שרייבט די טור כנגד ס"ח אלפים כנגד די 68 מאל וואס עס שטייט די אות א' בעשרת הדיברות, על שם עץ חיים היא למחזיקים בה, אויב א מענטש וויל זוכה זיין זכרנו לחיים, די עץ חיים איז מחזיקים בה גייט אויף די תורה, ממילא האבן חז"ל קובע געווען זכרנו לחיים זאל שטיין גענוי 68 ווערטער, כנגד 68 מאל וואס שטייט די אות א' אין די לוחות, אזוי שטייט אין די טור, קומט די בית יוסף. און זאגט דער בית יוסף, דאס איז נאר בדיברות הראשונות כאמור שיש בהם ס"ח אלפים, נאר אין די ערשטע לוחות איז דא 68 אותיות א', ווייל זאגט די טור דאילו דיברות האחרונות אין די צווייטע לוחות איז ע"ג אלפים יש בהם, ס'דא 73 אותיות א', לכאורה איז שווער אויב אזוי פארוואס זאגן אונז א נוסח זכרנו חיים וואס האט 68 ווערטער כנגד די ערשטע לוחות, און מען קוקט נישט אויף די צווייטע לוחות, מען איז אריבער די צווייטע לוחות. נאר פון די ביידע ראיות זעהט מען טאקע דער יסוד, אז די צווייטע לוחות זענען נישט במקום די ערשטע לוחות, די צווייטע לוחות קען זענען נאך די ערשטע לוחות, ערשט איז געווען די ערשטע מדריגה, לוחות ראשונות, וואס איז געגעבן געווארן בקולות וברקים בפרסום, און נאכדעם קען מען צוגיין צו די צווייטע לוחות, אבער מען קען נישט צוגיין צו די צווייטע לוחות אן די ערשטע לוחות, אן אדורכצוגיין די ערשטע לוחות, ממילא איז געבליבן אז זמן מתן תורה דאס איז טאקע שבועות ווען מען האט געגעבן די ערשטע לוחות און נישט יום הקדוש, און די יסוד איז ווי די טור זאגט ווייל עת חיים היא למחזיקים בה, אז א מענטש האלט די תורה דאס איז אונזער עת חיים. ס'ידוע אז שבועות איז אויך די יום הולדת פון די זיידע פון די אלטע טשארטקובער רבי זכותו יגן עלינו, וואס ער איז געבוירן געווארן די צווייטע טאג לוחות, די צווייטע טאג שבועות, די הייליגע ריזשינער איז דעמאלטס געזיצן ביים טיש נעילת החג, און מ'איז אריין געקומען זאגן אז ס'קומט אים א מזל טוב, ער האט געהאט א קינד א יונגל, און די חסידים האבן געמאנט אז די רבי זאל זיי געבן משקה, די רבי איז א בעל שמחה, די רבי זאל זיי געבן משקה, האט די הייליגע ריזשינער אנגערופן, איך דארף געבן משקה? ענק דארף געבן משקה, ווייל איך האב היינט אראפגעבראכט אזא נשמה צו כלל ישראל, וואס 800 יאר איז נישט געווען אזא נשמה אויף די וועלט, און דאס איז נשמה וואס וועט מקרב זיין אידן לאביהם שבשמים. איז ווען דער אלטער רבי געווארן 70 יאר אלט, מען האט געשריבן לכבודו א נייע ספר תורה, און דער הכנסת ספר תורה איז געווען שבועות, און די אלטע ספרי תורה זענען געווען גאר גאר גרויסע ספרי תורה, נישט אזוי ווי היינט מען מאכט זיי אסאך קלענער, די אלטע ספר תורה אויך מיט שווערע שווערע עצי חיים, און דער אלטער טשארטקובער רבי איז שוין געווען א איד א זקן, אזוי אויסגעמאגערט, האט אלעמאל געפאסט, און בשעת די הכנסת ספר תורה האט איינער פון די חסידים מורא געהאט אזא גרויסע שווערע תורה, און די רבי האלט עס, און האט מורא געהאט אפשר איז צו שווער פאר די רבי דאס צו האלטן, איז ער צוגעגאנגען צו די אלטע רבי און האט געבעטן, האט געזאגט אפשר ס'איז שווער פאר די רבי צו האלטן אזא שווערע ספר תורה, האט די אלטע טשארטקובער רבי אנגערופן האט ער געזאגט א פלא, ס'דאכט זיך אז ס'איז שווער, נאר מ'האלט עס גאר פעסט איז זי גאר לייכט, אז די תורה איז נאר שווער ווען מ'האלט עס נישט ריכטיג, א איד וואס ער האלט די תורה ריכטיג, ער האט זעהן האט די אלטע רבי געזאגט, ער האט געזעהן אז מ'האלט עס גאר פעסט איז זי גאר לייכט. ס'ידוע ס'דא א משל פון די דובנער מגיד וואס די קאצקער רבי איז אזוי נתפעל געווארן פון דעם משל פון די דובנער מגיד האט ער געזאגט ס'מוז זיין אז האט עס געזאגט ברוח הקודש די נביא ישעיה זאגט צו כלל ישראל דאס איז אין פרק מ"ג עם זו יצרת לי תהלתי יספרו אז רבונו של עולם זאגט איך האב באשאפן כלל ישראל אז זיי זאלן דערציילן זאל רעדן מיין שבח. אבער זאגט דער רבונו של עולם ולא אותי קראת יעקב, כלל ישראל האט מיך נישט גערופן כי יגעת בי ישראל, ווייל כלל ישראל איז אויסגעמוטשעט, אזוי האט ברענגט די נביא ישעיה, דער רבונו של עולם זאגט אותי לא קראת יעקב כי יגעת בי ישראל, האט דער דובנער מגיד געזאגט א משל, ס'דא אמאל א מענטש איז אנגעקומען מיט א שיף, א מענטש איז געפארן אויף ביזנעס, איז אנגעקומען אויפן שיף, אנגעקומען, ווען ער איז אראפ פון די שיף איז צוגעגאנגען צו אים א מענטש, א porter, וואס ער שלעפט די רענצלעך, ער ברענגט עס צו די אכסניא ווי מען שטייט איין אין שטאט, און ער האט געזאגט צו די ביזנעסמען אפשר קען ברענגען דיין רענצל, האט ער געזאגט יא בכבוד רב, איך שטיי איין אין דעם האטעל אין דעם און דעם פלאץ, קענסט מיך ברענגען מיינע זאכן. ס'גייט אריבער אפאר שעה און ס'דא א קלאפ ביי יענעם אין די טיר, ער איז איינגעשטאנען אין האטעל, איך ווייס אויף די צענטע שטאק, די 20סטע שטאק, און שטייט דארטן א מענטש, און ער איז. עס רינט פון אים שוויץ, ער קען קוים זיך כאפן די אטעם, ער איז אינגאנצן אויסגעשוויצט, און ער זאגט צו דער businessman, איך האב אייך געברענגט אייערע זאכן. זאגט דער businessman צו אים, אנטשולדיגט, איר מאכט א טעות, איר האט נישט געשלעפט מיינע זאכן, איר האט געשלעפט די צווייטנס, איר האט געברענגט די פאלשע פעקלעך. זאגט אים דער מענטש, דער שלעפער, ווי ווייסט איר, איר האט נאכנישט געזען בכלל וואס איך האב געברענגט? זאגט ער, איך דארף נישט זען וואס איר האט געשלעפט, איך דארף נאר דיר אנקוקן, איך קוק דיר אן, איך זע ווי דו שוויצט זיך אזוי, ווי דו ביסט אזוי אויסגעשוויצט, ס'רינט פון דיר פון אלע זייטן, זע איך דו האסט געברענגט די פאלשע פעקלעך, ווייל איך, מיינע זאכן וועגן גארנישט, איך האב געהאט נאר א קליינע קליינע רענצל, ס'וועגט גארנישט. אויב דו ביסט אזוי אויסגעשוויצט, איז דאס א סימן דו האסט געשלעפט די פאלשע פעקלעך, האסט געשלעפט די שווערע פעקל, און מיין פעקלעך זענען נישט שווער. האט געזאגט דער דובנער מגיד, דאס איז וואס רבונו של עולם זאגט, עם זו יצרת לי תהלתי יספרו, איך האב באשאפן כלל ישראל אז זיי זאלן לערנען מיין תורה, זיי זאלן מיך משבח זיין, אבער ולא אותי קראת יעקב, כלל ישראל האבן מיך נישט גערופן, ווי זע איך דאס? כי יגעת בי ישראל, איך זע ווי מען איז אזוי אויסגעמוטשעט, איז ווי קען דאס זיין? שטייט ביי די תורה פונקט פארקערט, פקודי השם ישרים משמחי לב, תורת השם תמימה משיבת נפש, אויב מען איז אזוי אויסגעמוטשעט, אויסגעשוויצט, איז דאס א סימן מען האט געשלעפט די פאלשע פעקלעך. דאס האט דער אלטער רבי געזאגט א פלא, ס'דאכט זיך אז די תורה איז שווער, אבער אויב מען האלט עס גאר פעסט איז זי גאר לייכט, דער מענטש וואס ער טרעפט די תורה איז שווער צו האלטן, דאס איז א סימן אז ער האלט עס נישט ריכטיג, אז ער האלט עס ריכטיג וואלט עס געווען אדרבה וואלט עס געווען לייכט פאר אים. אין ספר נועם אליעזר פון סקולענער רבי זכרונו לברכה, דער פסוק זאגט ויתיצבו בתחתית ההר, און כלל ישראל דרש'ן אויף דעם פסוק, וואס ווי קען דאס זיין בתחתית ההר, מלמד שכפה עליהם הר כגיגית. פרעגט דער סקולענער רבי, לכאורה ווען א מענטש איז געצווינגען צו טון א זאך קעגן זיין רצון, שטייט ער נישט בקומה זקופה, שטייט ער נישט גלייך, ויתיצבו איז א לשון פון שטיין גלייך, און דא וואס מ'האט זיי געצווינגען, כפה עליהם הר כגיגית, מסתמא זענען זיי געווען איינגעבויגן, so אויב אזוי ווי פאסט עס אזא לשון ויתיצבו בתחתית ההר? האט געזאגט די סקולענער רבי, נאר ביי רוחניות גייט עס פונקט פארקערט, ווי חזל זאגן אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. איז דאס זאגט אונז דא די פסוק, אזוי ווי דער אור החיים הקדוש זאגט אתם נצבים היום כולכם לפני ה' אלוקיכם, ווען א מענטש שטייט פאר די רבונו של עולם, דעמאלס קומט ער צו טאקע צו שטיין, דאס איז די גאנצע קומה וכל קומה לפניך תשתחוה, דעמאלס דאס איז די קומה שלימה פון א מענטש, ויתיצבו בתחתית ההר, דאס איז די די אמת'ע אתם ניצבים ווען א מענטש איז מקבל תורה אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. so דער רבוש ע זאל טאקע העלפן מיר זאלן אלע טאקע זוכה זיין מקבל צו זיין די תורה מיט ביידע שושבינען, ווי די אונזער רבי ז ל פלעגט אנווינטשען אורך ימים בימינה בשמאלה עושר וכבוד, זאל זיין ישועות מיט רפואות, מ'זאל טאקע טרעפן אלע צוזאמען אם ירצה השם אין ירושלים עיר הקודש. בבנין בית המקדש במהרה בימינו אמן.